E ai ki a Ngāti Porou, koia te pirihimana o te reo. He ai ki ētahi atu, koia te tohunga whakaratarata kararehe. Ērā pūmanawa e rua ōna kua whakawhāitihia e ia ki tana pukapuka hou. Kei Rangitukia a Te Hemara Rauhihi e kōrero ana ki a Keri Kaa. He kōrero pūrākau mō tētahi hōiho. Taka ki rō wai. Ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou te iwi. Nō Rangitukia taku reo, he reo Māori. Ko te rautaki hoki e pā ana ki te reo o konei, kai te kōrerotia e Ngāti Porou, engari kāre anō kia mana ngā kōrero. I tuhi e au i roto i te mita o te reo o Rangitukia, te reo i tipu ake mātou. Nā taku tungāne nā Wī Kuki i te ora tonu i taua wā, ka waea mai ki a au. Kī mai ki a, he aha ngā mahi o tēnei rā? Ka tīmata au te whakamārama ki a ia mō te poniponi i whānau i roto i ngā waipuke i konei. Ka makere te pēpi, ka taka ki rō wai. Nō reira te ingoa. Koira te rā i whānau au, koira te rā i puta mai tēnei merekara. Kia ora. Kia ora kōrua, tomo mai. Haramai taku irāmutu a April, Aperira Pāpuni. Me koe? Ka nui te pai Andy. Ka haere ki te āwhina i te poniponi ngā wairere i waho rā. Ana, tēnā pikitia. Ko koe. Tino ātaahua. Anei koe. Āhua pai nei tō, tō kanohi. He nui ngā pukapuka kōti au te whakamāori. Engari ehara nāku ērā mahi. Ka whai haere au ngā tohutohu i kite au roto i ngā pukapuka a ngā tohunga pērā i a Margaret Mahy mā. Ka mārama ki a au te take whakatakoto rātou ā rātou kōrero. Ka hārapa ngā hōiho, ka hārapa te poaka. Ka toitoi ngā hōiho, ka toitoi te poaka. I reira au ka ako me pēhea te waihanga pukapuka. Engari ko te kaupapa tino nui he haere ki te rapa moni. Haramai. Kāre mātou e pirangi mā tētahi kamupene e whakahaere. Mokemoke koe, nē, haramai. E tiaki te mana o wāku nei kupu. Takoto, takoto. Oh, kaua e rapirapi. Ka kino tō mahi. Koina te take ka anga au te tuhituhi. Ka 10 tau te roa e mahi ana nā te mea kāre he pūtea. Neke atu. Nōku ake ēnei whakaaro, nō konei tūturu. Kāre e whakarongo. Kāre e pirangi mā ētahi atu e whakatikatika mai taku reo. Ka kī atu au, Haere, hoki ki te kāinga, tuhia. Mā kona ka kitea te mana o tō reo. Charlie! Charlie! Kei whea koe? Oh, she's a weriweri. Hei whakakatakata, whakaora i te ngākau o te tangata. Koina te wawata. Engari kāre he utu o te moemoeā. Kia kaha tonu mātou ki te kōrero i te reo o Rangitukia.